Bonjour à tous, donc aujourd'hui j'ai fait mon slime et le slime ça peut se tirer, se déformer beaucoup de fois. Donc il y a ça, on peut faire des petits points dedans. C'est chouette le slime et on m'a dit aussi que le slime c'est du déstressant. Et donc j'aime beaucoup le slime. Donc alors je veux bien mettre, bon, genre, décorer des trucs dessus, mettre des perles, quelque chose comme ça. Donc, bon, c'est pas grave, je vais pas décorer. Donc, bon, j'aime beaucoup le slime, forme de papillon. Voilà. Donc, c'est tout pour aujourd'hui. Je vais vous montrer. Donc, si vous savez pas quoi faire avec votre slime, n'hésitez pas, n'hésitez pas, bon, je vais vous aider. Et puis, n'hésitez pas à mettre des pouces bleus. Bisous! Plein d'abonnements!